malinga ndi chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mulatho oloka pamwamba pa moto ndi ofanana uzakhala ofanana kwambiri ndi nsonga ya lupanga lokuthwa kwambiri, ndipo gulu loyamba lizadusa ngati chong'anima cha nthawi ya mvula cha mphezi, ndipo lachiwiri ngati mphepo ya liwiro lambiri, ndipo lachitatu ngati hashi ya liwiro lotamisa lija, ndipo lachitatu lachinayi ngati ng'ombe yothamanga kwambiri. Apatu amagwiritsa ntchito mawu oti ng'ombe kapena kuti hachi chifukwa ndizo zidali zothamanga kwambiri mu nthawi imeneyo. Munjira ina ikadakhala nthawi ngati yathu ino, ndiye kuti akadagwiritsa ntchito ngati ndege komanso magalimoto amene tibawaziwa kunena kuti ndi othamanga kwambiriwo, pomwe ena akazamadusa angelo azakhala akumati atetezeni, atetezeni. Awo ndi okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adati palibe mwa asilamu amene adali ndi ana atatu omwe onse adamwalira ndi kukakhuzidwa ndi moto umenewo kupatula patakhala lumbiro aliyense adusa apa. Ichi ndi chomwe tidalonjeza ndipo siyenera kutero. Apatu anthu ena azadusa ndipo sazakhuzidwa nkomwe ndi moto umenewu kamba kuti adali okhulupirira mwa Allah ndi kukwanirisa malamulo ake, ndipo adali ndi ana omwe adamwalira, anawo adamwalira asadafike msinkhu ozizindikira. Ichi ndi chifukwa choti Allah subhanahu wa ta'ala, ichi ndi chifundo cha Allah subhanahu wa ta'ala komanso madaliso omwe azikapereka pa siku limeneli. Akaperekatu madaliso kapena kuti ya chifundo chimenechi chifukwa cha ululu komanso zokhumudwitsa zomwe iwowa adakumana nazo kuchokera kwa ana amenewa koma adapirira, ndipo Allah akawapasa madaliso amenewa chifukwa cha kupirira kwawo. Ngakhalenso awonso tu omwe adali opanga zabwino akadusanso pa mulatho umenewu, ngakhalenso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadusanso pa mulatho umenewu. Munthu aliyense akadusa apapa pa bridge kapena kuti pa mulatho yomwe ili pa moto umenewu, anthu odusa ngati chong'anima aja akadusa mwachangu, ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallama adawulongosola mulatho umenewu motero kuti ukadusa pamwamba pa moto pomwe pakakhala ngowi zomwe zili zanjala zizikaoneka zili ndi lilime, ndipo ngowi zimenezi azizikakola anthu nkumawagwesera pa moto pamene ena azikalowa koma kanthawi kochepa azikachosedwako, ena akatero azikalowa koma osatulukanso ayi. Tsopano osakhulupirira akafika apa azikagwera ndipo palibe kutuluka, ayiwo azikakhala komweko. Anthunso omwe adali mamunafe, ndipo mamunafeko akaona okhulupirira akudusa ngati mphenzi azikati unturuna, tidikireni ife, tidikireni ife, kodi mayesa tidali limodzi pasikopo. Unturuna nakataviso nurukum, tidikireni ife kuti tipeze nawo kuwalako. Qila rji'u, koma angelo aukali wawo azikayankhula kunena kuti bwererani, bwererani. Rji'u wara'akum faltamisu nura, bwererani mukayesere kupeza kuwala kwanu nanunso. Tanthauzo lake mwapanga chani choti chikakuwalisireni pa siku limeneli, chikakuwalisireni podusa pa mulatho fadhuriba bainahum bisurin, ndipo chipupa chizatsekedwa pakati pawo ndi okhulupirira. Kuona natukomaliza uko kusonyeza kuti akusiyanisidwa sopano anthu amene akukalowa ku janna ndi anthu aja olowa ku moto. Batinuhu fihi rahma, ndipo mbali imozi ili ndi mtendere, wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab, ndipo mbali inayo ndiye zilango ziphinjo zoopsa zija. Sopano awa amamunafikuwa azagwera nkati pansi penipeni mpaka komwe akakhale Iblisu, mpaka nanso nkumuposa Satanayo weniweniyo. Malo ndi andima, ndikati ndima osati umakhala ndi nyenyeziwu ayi, okhala ndi mweziwu ayinso, ndipo kuwala ndiko khako komwe talongosola mbuyomu kuja kumene azikati akapempha nkwauza kuti bwererani mukazifunire nokha kuwala. Thumma nunajji alladhina taqaw, ndipo Allah akuyankhula kunena kuti ndipo tizapulumusa awo amene ali o ataqwa. Kodi taqwa ndi chani?
Takwa ni mawu omwe Allah subhanahu wa ta'ala amagwirisa ntchito mu Qur'ani pa anthu awo amene akapanga cholakwika amamukumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, akapanga zoyipa amakumbukira chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala, amamukonda Allah kwambiri moti samafuna kusowa nanso nacho chikondi icho cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye amatani, ndiye amapewa zolesedwa komanso amabwerera akamulakwira Allah subhanahu wa ta'ala. Amenewo tu ndiye anthu omopa Allah amene ali ndi takwa. Amenewo ndi amene akapulumusidwe pa mulatho umenewu, chilango chimene ndithu Allah wachiyika kukhala kuti malekaniso polekanirana anthu amene ali okhulupirira ndi anthu amene ali osakhulupirira. Kwa ife inu ndi ine, kodi pamenepa tili gulu liti, tili mbali iti pakana nthawi ina?